A ni nya ma maa din tooi niŋ ka di a mini la m ba n yaa tibi ma na ni n ti boli a ba ayi di ni ka ŋɔ maa na alaafee n bi puhi gba bɛ a ni tiri di Dagbaŋ kpamba n yɛli ni baɣa yuli yi ka yɛm di tu ni o maandi ŋun mali yɛm din niŋ ka m ba mini a ba ka bɛ hankali bi tooi goligi ba maa di tu ni ti niŋ goligili ti ba Domi a yuli a ba mini m ba zɔri n-nyɛ ba, a nyɛla a bihu. So ka a mi gba di niŋ shɛm maa, bɛ ni nyɛ zɔri maa ka m mi be m ba sani maa, ni be o sani maa, m bo paɣa je. A mi gba zaa, a mi gba gbuɣimi be yili ŋɔ maa, a nyɛla bihu. Di saha di ni niŋ ka a dii m bo paɣa je, ka a gba bo doo je ŋɔ maa, shee ti yi di zaŋ ti kpalim zuya gbuni taba, a nyɛla bihu ka a di leegi n giya ka a mi gba leegi a boy ni yɛ shɛŋa ka ti di laɣiri taba a yɛn bɛ o di saha ni kani soori so ka a gba ka ŋun soora ŋɔ maa ti naan ku mali tabi soora ehe don di ku tu ni di ba hankali goligi ba yaa ka bi di gbaai ti ti taba to n pɔŋɔ dee man ba ŋun zuɣuri pun saɣasimi N ti yɛn ni ŋun zuɣu ŋɔ ni saɣasi maa n tooi niŋ ka o bi tɛhiri pam ka a ba gba mi zuɣu ŋɔ ni buɣilim shɛli ŋɔ ka o gba mi bi mali tɛhiri ŋɔ maa ti yi sheeni bala biɛhigu maa ni chaŋ n-deei ba saa a a ti yɛn kurigimi kpi kpe ka mi gba kurigi hali ti kpi ka ka paɣa ka a gba ka yidana a mi nyɛla bɛ o ɛhɛn di zuɣu kaman ya yɛli ŋɔ ti ku va m-ba kpe a bɛ o di saha ka n di deei n di zaŋ deei n loori zuɣu na ti ga a lɔɣu Di saha ti bi leei loori muni ka biɛhigu maa chana. Naawuni yi kɔni. Ma ni ku yuunda maa ku kamina ʒiɛri kandina n chɛ biɛla n ti ʒini hankali ʒiya a ku yaagi a noli ka jɛrili maa lahi siɣina ka a dii daai kuɣu n tiɛha nyɛ ŋuna so mi nyini kuli bi nyɛ gumso biɛla biɛla ma ni ku kpaɣandi ma ma ni ʒini ku nyɛ a ti to a mii bua nyaa Noo n-nyɛ a, piɛɣu n-nyɛ a, naɣ n-nyɛ a, man kuli bi baŋ kaman a mi kurichu n-nyɛ a, a mi ni yɛn zaŋ a maɣisi binshɛɣu. Man ni ku yuuna di bi ŋmani kaman wula a na mini ku di saɣim ka tooi ʒɛri piɛbi. Di ku ŋmani kaman bɛ ni yi ku niŋ ʒɛri pa saɣim zuɣu ka so gali ka chɛ ʒɛri maa nti kpaai bahi maa. Aba, a sanza nir n-nyɛ ma ka a yɛri ma shɛm maa, nyami n teenga. Maa ŋɔ yaa, maa n-yi ŋ-ŋɔ maa, ma din chaɣ jɛrili maa paai ma bikɔ a bi saɣi li yibu ka yili maa. A ni ti ku nya nachimbila ka o bi saɣi ti n-kɔbiri yibu, ka yi di mi ni niŋ ka Naawuni lɛbigi biɛhigu maa pa ti ti dunia ŋɔ maa, a bi nya sanzani ni zaandi ti, to kaman a jɛri taba, di ni chɛ ka sanzani maa zaandi maa because bɛ bihi pa zoora n-yiri ti n-kɔbiri. A turi ma maa. A'a, a ni yɛli yɛtɔɣa maa hali ti naagi, fiila ka a di maa. A ku bibigi ma ŋun tuma hali n-chaŋ ti kpuɣi m ba n-ti o ti tam ni o zuɣu buɣim ka o bimbo niŋ. Ai, saŋara ka ŋɔ di ni yina noli ni zuɣu bɛ maa ba bi zuɣu buɣili ŋɔ maa sokam nyɛla di Ehe, yɛla zuɣu la. ka mi gba chɛ ka a baŋ ni jɛrigu n-nyɛ a gba maa. Kaman a ku kana hankali ka n dina nti ʒini jɛri ʒiya n-tom yaagi a noli ka a dii niŋ bɔtaya n-dii bɔriri chana. Yi si kuli ni a jɛri so maa hali man ni gbuɣi gba man ku saɣi kula so maa. Bɔ zuɣu? Because man bi understand a mi buŋ n nya bee eh naɣ n nya. Lihima viɛnyɛliŋga n ku waɣimi n saɣisi din tu ni doo waɣa shɛm bee ka laa? Ma ka waɣilim ŋɔ n nyɛli. Ka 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 din san yaha. Tummi tuma tummi tuma n gari jinjam vuri tiŋa. N shi chɛ tuma chɛ kuma n ʒini tiɛhiri mali a mi na tooi yɛla dira. Na mɔŋ ma laɣa dira ka n yina ti pun ʒiya ka a kana. Samara n yoli waɣa pam hoo a ni niŋ a maŋa. Samara yi ti kuli isima. Yi ti kuli na a jɛrim jɛrim ka n yɛli a mi ni wula bi N waya. Gbali zuɣu ka n ʒi kpe. Bi ʒiri taha taha ni ginda pumpɔŋɔ a ku bɔri ni a saa shɛli a yɛn saami. Paɣaba ka bi daa ni di gbuɣimi pumpɔŋɔ yi gba zaa gbuɣimi chani maa dama yi ni ʒiya ŋɔ maa yɛla bi ne nini. Di ku pa paɣa ka o bo laɣiri ka bo n yɛn dihiri kamani ti tooi ni ʒiya ŋɔ di tu ni n bo laɣiri ka naan kula n dihira dama ni ku kula dini n ku bala n ti ku ɛndila a ma ni ɛndi shɛm dundɔŋ maa ni maa. N miri n tuɣiliri ti maa. Maa mi ni kani maa yɛma ŋɔ m bi tum adalichi di bi tu ni n tum adalichi maa mi paɣaba laɣiri naŋgban kuŋ ɛhɛn mi ni kani maa dee maa m malila shili ka n di tam n ʒila m pa laɣiri laɣiri dee kopi paɣa yi ku deegi a liɣiri ŋɔ a tooi saɣim ma awai samara ŋɔ n zaŋ liɣiri Samara maa mi ma ka ni ʒiya ŋɔ n dii je yɛli yuugi ŋmaligi n kpe. Samara maa. A daa be a piribu sani nya shɛɣu ka a daa luhiri dabba maa. Nyaanshɛɣu dabba ka a daa luhiri maa ka ka di ka ti ni ka ti ni lama shɛɣu ŋɔ lihi ti bɛ Ah, okay. Oi. To a maŋ ni kaman wula tiŋ gba zɔrila jɛrim bikɔ man jɛrigi gara. Ŋmaligi maa ŋmaligi kuli ka a ku ʒima luɣi ka ye tɛnsi maa. Ma Naawuni ni juma maa gba dama ma ni ʒi biɛɣu ŋɔ ni n bi deei laɣizira m ba a sani ka na yina ti ʒiya taɣiri a. To saɣim laɣibu maa mani n garila a naan ka. N je a zula laɣiri maa a bi tumdi tuun shɛli. Tumbo ka a tumda. N shɛrila shuusha. To chema a ti lahi gba nyɛ kpana ka Samara zaŋ n liɣiri tiŋa. A ni doli ma na ni bi ti a n bɔhi ma doli ma na. Samara a mi bi zaŋ liɣiri maa saa yɛn tahimi ka tahi a ba pahi. Ka tahi ka tahi m ma ka tahi a ba. Ka tahi a ba sheegi a ba a zuɣu bari ka bi gubi mi kpuɣili ʒili o. Wai wai. Ni bɔhi o. Ka paɣa kpee maa ka a zaŋ ma yina ni a ti filim o. A di ti ka a di ka. Ŋuni n-wuli ma ŋuni n-wuli ma ŋmani ŋun yɛn kuhi ŋmani ŋun yɛn kuhi bee ŋmani ŋun yɛn mali bɔ ka a wuli bee tinfama o luhi ma tinfama o luhi ma tinfama o luhi ma ka a niŋ wuli bɔ wuli ka a niŋdi ma tinfama o luhi ma tinfama o luhi ma o bi tooi luhi ma tinfama kpari bee kaya ka a lahi niŋdi wuli a niŋ wuli ma ŋmani ŋun yɛn kuhi ka a niŋdi wuli bee ŋmani ŋun yɛn mali bɔ. Wala ka a chaŋ ti yaɣi dɔɣi kana maa. A ni yaɣi dɔɣi kana maa. Ma mi na ku voola bɛn. N ka o yɛn ni o yɛn ni o paɣi ma fulana. Nan di a ʒi kam ka naan kula maa. Ʒiri. Marayi ni di ni paɣa yi ŋun o bi kuna. A ku kuna ka n baŋ ni n ta ka a diri kpee nya. Chaŋ ŋɔ a saɣa. Doo maa n-nyɛ sheegi maa. A ni kuli do sheegi maa, a ni ninvuɣ maŋli ka kuli do sheegi ka o lu sheegi. Kpɛ a gba zaŋ sheegi tali gbubi. O ni nyɛ booribila ka a zaŋ boori tali ka yi dɛm. Dama bɛ lahi chani shɛli. A kuli bɔhi bɔhi a sheegi kpɛri. Sama kamani ʒiya ŋɔ a numa pam. Ka koma n-kpalim ma maa. A wɔɣiri m maŋa maa. A bila ku n sa n ti nyini ŋɔ a lahi n da ti ka ŋɔ a mi nyɛ nima ŋɔ la. Sama ma mi ni hali a bana binkɔrigu kpaŋ. A pa ni ne n baŋ nim din ŋɔ bi gba. Din pa a ni ti niriba ku Sama n ŋma kɔbili maa bi ŋma La ka ba ŋmara la ka ba ŋmara. Sama ti nyini ŋmari yihiri paɣaba maa bi ŋmari kɔbili ka a ŋmari kɔbili. Bɔŋ ma ni kusi chaŋ ŋɔ daa la ka ma ŋmara. Sama a bi maa bɔrila bɛ puuni bi daa kuli sara a ni sɔrɔ ŋma kɔbili. A ka ya hali bi ŋmari ka bi yirila taɣiri dabba yaɣa ti yɛn kulisiri ka yɛri dira bin ko ŋɔ. La bi ta sama a ba mini a ma dɔɣiya mula gai. Ma bin yaɣa maa ta. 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 N ba tima a bali lan. A bi ŋmaali na a ma nyiri buɣu. A bi ŋmaali na a piri bi gbuli chɛra. A bi ŋmaali na a ma piri namdi nyee. Sheegi daan duuri wa. Nyaasa nim zaa sheegi nim. Nyaasa nim daan duuri wa. Sheegi. Ni so ka suhu yɛn koli deei ba pala maa ka bi niŋ ba ka o taali. A wa leegi yaɣali nim maa zaa sheegi nim. Dabba ka bɔri ka tura maa. Ti nina nyaɣi yaa. Nyaansaɣinim zaa ni neemi, di zuɣu bɛ ku zaŋ bindirigu na. Ma yɛla be bin yaangi ni pam. Di zuɣu hali a ŋub ni o muni ka mi nyɛ bin yaa ŋɔ ŋuba toro a bi ŋubi li mi. Na bi bɛ paɣa ka bala chɛ kuma. Mɛ ka mi waya yi da ti yɛra. Sana n nyɛ o. Sana n nyɛ o. A nyɛ ka tuma ya an tɔ. Sama. Di mi a nyɛ tuma ya. Sama. Mi a nyɛ tuma. Sama. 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 Ni shɛ n bɔba tina. Sama. Ma kaani. An turi nyaa shɛɣu nima ni taadaŋa. Nyɛ mi ma maa gba ŋun ʒiya ŋɔ maa ni daa nya a nyari shɛli maa bula ka n nya a laa nyari. Mani. Paɣasara di yɛlli bɛ yɛn ni bia bi turi ninkurigu a ni tu a nya a zabipiɛla. A bari ʒi ŋɔ ka pa yili ŋɔ ka o zaŋ o puli ba kum naan ku ku o. Ai wula yi di pun zabirimi ka doli tab chana dundɔŋ ŋɔ ni maa. Ka bɔ ka niŋ ka n ʒi n baŋ hali ti baŋ ni o ŋmana ka o kɔhi n mali kanna ti n ti duɣiri ka ka ti dira bee o. Nazo n ba mi ku be ka wula n ba so a ba. N ba ni ʒiya ŋɔ bɛ ʒini kpɔri o a ba nachimdini ni o daa garigila ka paɣa yi yɛltɔɣa ka bɛ kpɔri o. A ba mi niŋ binshɛɣu ka a ba ŋɔ daa chaŋ ti kpe baa maa ya wɔbi o ni ku chaŋ n-daangi o fuɣi fama bɔɣimu ka o daa bi kurigi paai ŋɔ bɔɣimu takaai ti paai N ba mi ku so a ba. Man ba ŋɔ ni A ba ka bukaata. Ka a ba ka bukaata. Samar. Samar. Dema. Samar dema. Da bo nan suwalo. Anin ka nin gulan shi an ko ni ba mu tafa dema. Sum jana ba kom. To yɛla nyɛ tiŋa. Ti lihiri ma, a mini o m-beni ni a sum je naba kom, ka a lihiri ma, din ka a yɛn niŋ yɛl o. Suma. Dama baba bi bela duu ka m bola chɛbisi. M ma bi bela duu ka m bola chɛbisi. Ka man ku ŋmaligi. Samari ŋun pe kpe m-bɔŋɔ. Ŋun pe kpe m-bɔŋɔ. Dama pe kpe ŋɔ maa ka m pe kpe m-bala. Ni ŋun pe to m-bala, a ni lihiri ma ŋɔ, a mi ni yɛn be yi duu maa ni. Dama pɛto ŋɔ maa ka m pɛto m-bala. Man ku zali a nyaaŋa dindiŋ bɔhim o pɛto ŋɔ ni yina shɛli polo, dama a bi sɔri paɣiba pɛto, a paɣa mi ka o Zamiri, a nya a nya ya ŋɔ din pa n-nyini mani. Ya din pa n-nyini, naɣila mani ŋun pɛto m-bala. Bɛ bɔhi koligu. A bi yɛra? Ku nyɛ o kaɣindi o nina ka naan zu n-kpiri o ninni maa. Dama ti ku niŋ a kpeendi gba nyin chɛma. A ba yi wai yi ŋun ku yɛn yi. Ba o gbaai ma maa. N gbaai ŋun gbaai niŋ ka o gbaara. O mali yɛlimaŋli. O gbaai ma maa ka do sɔŋ nyɛma zaŋ ti o ka din tu ni o gbubi o paɣa shɛm ka n gbubi o maa di zuɣu o tahiri ma maa zuɣu amaa n nyɛla o yɛlimaŋli din chɛ ka n fo maa di zuɣu hali o ku kpuɣi o suhu ka yi gba di zuɣu o mali yɛlimaŋli ni o yɛn yi maa domi ka do maŋli n-nyɛ ma ɛhɛn. Domi a ʒiri ku mali yidana ka o yɛn zaŋdi paɣaba n-kpɛri a mini o ni gbɛri du shɛli ni maa saha ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ o maa. Di zuɣu Samara a mali yɛlimaŋli, a yi di zuɣuri ka taali, a gari ma yɛlimaŋli. Ɛhɛn, ŋɔ maa ŋɔ n kari ku tooi di a. Ɛhɛn, ka pa nyɛ n kari di ma, man kari ku tooi di a, a mali yɛlimaŋli. Di zuɣu n dihi tabili ni ŋɔ a paakila a nɛma zali gba ka yina ti bɔhiri ma. Di zuɣu a ku kpe nti kpaɣi a baaji a n kuli a yiŋa, a mali yɛlimaŋli.